Ирткен неделяда хакас тілінең сыхчатхан «Хабар» газетаның халғанҷы номері сыхты. 13 марттаң сығара ол ат чох пол парды. Аның орнына «Хакас чирі» айланды. Пістің чонның хынған газетазы 1927 чылдаң сығара сыхча. Пастап ол «Хызыл аал» адалған, 1959 чылда «Ленин чолы» пол парған, 1991 чылда «Хакас чирі». Аның соонаң «Хабарға» айлан парған. Че андағ ат кізілернің кӧңнілеріне чатпаан. Редакциязар аймах пасха пічіктер, сурыныстар килгеннер «Хакас чирі» атты айландырарға. Хай піреелері «Хабар» атха хынмин, газета пазынмин сыхханнар. Родион Сунчугашев газетаның ӧӧн редакторы пол парғанда, 2014 чылда пастағызын иргі адын айландырардаңар сурығ кӧдірген. Піс аннаңар пір ле хатап искірбеебіс, пір ле хатап чоох апарбаабыс. Ол хығырығҷыларның, пістің хакас чонның кӧңні, пістің чалғыс газетабыс «Хакас чирі» тіп адалзын. Хайда кӧрче ол атта пістің тілібіс, я, пістің чир-суубыс, пістің чоныбыс. Аннаңар ол айланыстар хоостыра, айланыстар уғаа кӧп полған. Піс ол айланыстарны прай пір чирде чыыпчабыс, сурастыра иртіргебіс газетадаң. И пол парған прайзы «Хакас чирі» ӱчӱн. «Хабар» сӧс араб тілінең піссер килген. Аның ӱчӱн хакас чонына ол чағын полбаан. Кӧбізі санаҷаң, газетаның адында чонның тілі, хылығы, сілии поларға кирек. Аның ӱчӱн Хакасиязар наа ӱлгӱ килгенде, пу сурығ читіре пӧгіл парған. Ӧӧркі чӧптің паза республика пазының чарадии хоостыра чонның сурынызы толдырыл парды. «Хакас чирі» сыххан кӱн, пятницадох, кӧп, тирге чарир. Кізілер сығдыратханнар, кізілер СМС-тар ысханнар, тоғасхан кізілер таныхтааннар, пілдірче, что пір дее кізі хомзынмаан, тарынмаан, прайзының мындағ чахсы кӧңніліг, чӧпсінчеңнері кӧрінген. Ис-пай министерствозы полызиинаң аймах пічіктер тимнел парғаннар, Роскомнадзорда наа свидетельство пирілді. 13 март «Хакас чирі» газетаның ікінҷі тӧреен кӱні пол парды. Сергей Чебодаев, Иннокентий Арыштаев, ӧнетін хабарларға.